Sebenarnya apa pesan yang ingin disampaikan? Pesan yang ingin disampaikan adalah terutama pastinya kalau cerita yang nomor 5 itu saya menghormati orang tua. Seniman motif agak terpilih, jadi karena penonton dan pelakunya harus punya kecerdasan atau imajinasi yang tinggi. Airbus A320 from Kuala Lumpur International Airport to Ladies and gentlemen, Captain speaking, my name is Devi. I would like to welcome you. Suasana pagi hari di sana tentu sangat sejuk. Di kota Jakarta. Sedang di kota Jakarta tidak bisa ditebak. Motor kajai. Hutan pinus yang sejuk. Landasan pacu Depok Jogja di kala senja. Museum Ulen Sentalu. Menyelam di Umbul Ponggok, dan masih banyak lagi. Nah, di kota Jakarta tidak kalah seru dunia fantasi, monumen nasional, Asik. Taman Ismail Marzuki, Setu Babakan, Septian Dwi Cahyo Studio, Promosi. dan banyak lagi. Yang artinya semua ini dekat dengan sikap ketidakpedulian alias apatis. Selasa siang gempa kembali mengguncang Lombok. Pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT610 jatuh di perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat pada Senin pagi. Pencarian pada pesawat Lion Air JT610 mulai terbuka titik terang.
belok ke kiri atau ke kanan, berilah tanda agar pengendara di belakang Anda mengetahuinya. Dan apabila sein motor Anda rusak, Anda diperbolehkan memberi tanda dengan cara manual. Nggak gitu juga kali. Yang ada di sini Banon Gautama. Banon. Ya, studio ini studio saya, ya termasuk saya hibahkan untuk seni, untuk pertunjukan seni apapun nanti ya. Sementara ini yang saya punya keahlian adalah pantomim. Tiap bulan ada pementasan pantomim di studio ini. Di Desember besok ada seniman pantomim dari Jogja. Januari pantomim Reza Rahasia, pantomim dan horor. Terus Februari ada Wijanarko, seniman pantomim juga. Terus di Februari di Maret kemungkinan besar Naoki, seniman dari Jepang akan tampil juga. Ya, mudah-mudahan kita disuguhkan dengan penampilan yang sedih gitu, rasanya sedih. Tapi kenapa pada akhirnya Mas memilih benar-benar terakhirnya adalah dikejar-kejar anjing? Emosi kita kan jadi oke sih memang tertawa, tapi kenapa memilih gitu? Silakan. Jadi saya sering melihat film juga seperti itu atau pantomim juga seperti itu, sehingga kita udah nikmat, ternyata sedih itu nikmat ya. nikmat dipotong gitu, dipotong dengan dramatika yang nggak nyambung, terus mungkin lucu, harusnya kita sedih kok ke situ arahnya, karena memang kehidupan itu kalau menurut saya tidak boleh berlarut-larut. Kita habis itu cepat lupa ternyata sebuah anugerah juga. Kalau saya boleh tambahkan, jadi memang ini sebuah pementasan, sampai sekarang pun saya masih menganggap adanya sebuah keajaiban. Kadang-kadang yang kita prediksi meleset. Apapun yang kita kejadian yang membuat kita panik atau kecewa, tiba-tiba ada sebuah kejadian yang mengangkat kita. Gitu. Jadi benar-benar panggung ini adalah tempatnya hadirnya sebuah Ketidakpastian. keajaiban. Kuliah, terus kemudian saya diperkenalkan belajar pantomim langsung dengan guru saya, Stefanus Hermawan. Mas ikut sendiri, Mas ikut sebenarnya. Selamat buat Mas Banon sama Mas Septian juga yang masih continue terus berjuang untuk pantomim, juga teman-teman yang masih belajar juga saya ucapkan terima kasih. Masih ini kita juga beruntung karena ada studio ini, kan berarti ada kontinuitas di dunia pantomim. Ya kalau harapannya memang tadi sudah disampaikan bahwa kita terus reguler bikin pementasan meskipun kecil tapi kita berbuat. Yes. Terima kasih Mas Septian sudah memfasilitasi pantomer muda. Yang berikutnya ya Banon ini saya juga ngikutin ininya Banon gitu tapi sebenarnya dia juga nggak terlalu belajar juga sama saya. Belajar. Itu berarti benar guru. Itu benar guru. Saya ngikutin Banon dan terus saya salut sama Banon, terus semangat terus dia mau stand up iya, mau ngeband iya, mau apa iya, tapi baliknya tetap ke pantomim. Baliknya tetap ke pantomim ya. Selamat buat Banon, terus semangat. Terima kasih.
Ayasa berdiri. Juara pantomim, juara pertama pantomim tahun 2019 ya, tingkat provinsi DKI Jakarta. Kayak dulu nari Jawa, saya bertanding sama perempuan, kalah juara 2. Karena segagah-gagahnya laki-laki nari tetap halusan perempuan. Jadi perempuan ayo main pantomim ya, nggak harus makeup putih, nggak apa-apa sekarang ya. Makeup cantik tapi punya ekspresi gerak yang bagus, keren ya. Kebaruan, kita kebaruan. Karena apa? Salah satu misi bagaimana pantomim bisa diterima di semua kalangan, masuk ke dalam semua unsur seni pertunjukan, terus yang utama adalah manfaat untuk pendidikan anak-anak gitu. Ya. Saya melihat ada sesuatu yang beda aja ketika latihan kemarin sama hari ini. Ambience-nya yang saya takjub. Banan juga mainnya oke. Ya, tadi itu aja. Saya terkagum-kagum melihat solo performer dari Banon Gautama. Saya teringat sekitar berapa belas tahun lalu ya, kita lagi nongkrong gitu, pantomim itu diapain sih gitu. Dan gue cuma dengan liarnya bilang, lu bikin video aja, terus lu pamerin ke Marshall, Rowan Atkinson, ngobrol aja di YouTube, internet. Apaan tuh, nggak penting. Menurut gue yang mau perform, gue main ditonton minimal 15 orang. Waktu itu dia belum melek internet. Sampai hari sekarang udah jadi selebgram, seleb youtubers gitu kan. Nah udah nggak peduli lagi lah offline yang nonton gitu. Peduli Bu. Tapi malam ini gue ngelihat Banon tuh kayak mengobati kerinduannya akan performing di depan orang nyata. Ya, Dimana itu emosi dari penonton langsung nyampe ke dia sebagai penonton. Apalagi jaraknya dekat ini, terasa banget sebagai powernya dia. Keep the spirit, keep miming. Ya,